Дорооболорун күндү күөх экраны көрөөччүлэр, спорду таптааччылар, саҥа сүрэхтэммит Модун спортивнай биэриибитин салгыы ыытабыт. Арассыыйаҕа эдэрдэргэ көҥүл тустууга 2022 сыллаахха саамай бастыҥ тустуук аатын ылбыт Станислав Сердобоевы кытта билсиэхпит. Кини билигин бу тустуу саалатыгар Саха сирин сүүмэрдиир хамаандатыгар тэтимнээхтик эрчиллэ сылдьар. Здорово, Стас. Здорово. Хайдаххыный? Дьарык Дьарык этэҥҥэ. Сбор буола турар. Сбор буола турар. Баскетбольный шейтин баа буолан манна кэлэн вот, короче. Футбол и так пока не выходит. Да, оттон ааспыт турнирдар кэнниттэн билигин ханнык күрэхтэһиилэргэ бэлэмнэнэ дьаалар? Блин, пока что сентябрьга кырата сөппүн. Октябрьга Коркиҥҥа инсторым Коркиҥҥа. Коркиҥҥа барга. Уонна Крыловка. Ин ыйааныҥа билим То, билин же хэттэн төкөн стоон, оннук же ыйааным, хэтте онаҕа сен курдук. Ото эрдэ хүлбэ биирдэри дуу хеттоҥҥа Хеттоҥ устаачым ха. Онно уже иһин кыра этим. Хеттон 5 минут. Очо ыйааҥын наһаа түһэрбэккин да билигин? Билигин 4 ин кило түһэрэн. 4 кило түһэрэн. Сорохтор баар билбэттэрэ буолуо. Эн хайа дойдуттан төрүттээх? Мин бэйэм Мэҥэ Хаҥалас Тумул бириэмийэтэ төрүттээхпин. Ата Майаҕа төрөөтөҕүм. Тустууга аан бастаан хайдах кэлбиккиний? Тустууга бииргэ төрөөбүт убайдаахпын. Егор Симолоев диэн мас ырдыгын, мас ырдаар, мас ырдаар, многоборьеҕа иҥкисибитэ, дыгыҥҥа иҥкисибитэ билдэ. Анна кини эмиэ урут тустар этэ короче. Миигиттэн 5 сыл аҕата. Алта саастаахпар ол хайын туох буолатар, дэриэбинэ иһигэр хайын дьарыктанааччылар. Ол тиийэн убайым дьолбута бастакы. Дьонно тиийэммин дьэ тустан хаалаатаҕым дии. Онтон так онно чаа ньүүр онньуу хайыһыртаҕым то. То убайбын кытта ити дьиэҕэ ороҥҥо айан туста тустарын хайаан дьэ. Ойбун ордур ити курдук. Кэлин кэмҥэ хайда эрэ көстүбэт буолан хаалла дии улахан түһүлгэлэргэ. Онтон туох буолар туохтан тохтуур холобур? Көстүбэт тем баарбын тустабатыыбын. Ата трамбаланар им этим хөннүбүн ииннэлэр өдьүтүм. Хөннүбүн иилэрбэр күпкартык иҥинним эрэ олох. Илиим акаастаах олох. Та билин үчүгэй буоллум үчүгэй курдук. Оҕо сылдьан ким буолуохмаарытый? Оҕо дьон маам этэринэн тренер буолуохпун баҕарар. Это мин бэйэм эппит этим. Тренер буолуохпун баҕарар диир. Тустууга? Аха, то уосунан тренер буолуохпун баҕарар диир үһү. Ата бэйэм өйдүүбүн ниэрбин. Билигин ата билигин наһаа тренер анаам суох диye курдук. Төрөппүттэриҥ тугу үлэлииллэрий? Төрөппүттэриҥ хаһыаҕытый? Ийэм Анна Николаевна Янсимова Тумулга бэйэм оскуолабар тохтуур физрук физкультура учуутала. Аҕам буллаана туох ЖКХ слесарь. Онно ремоннуур инньэ курдук. Оһохтору ремоннуур. Оччо бу спортсмен буолбутуҥ ийэҕиттэн бэриллибит курдук да? Иккин спортсмен арата. Аҕам Алдаҥҥа ийэн хайаһдьыт биатлонист хайаһдьыт ба. Ийэм буллаана волейболистка. Онотон аҕам өссө ол кэнники масардаһыта. Эмиэ убайым курдук. Дьэ бу Россияҕа улахан түһүлгэҕэ хаамай өйдөөн хаалбыт кииссиин ханнык этэй? Кыайыы этэ дуу, хотторуу этэ дуу? Хаамай өйдөөн хаалбыт. Та бастакы кыйааным баһаамай өйдөөн хаалбыт. Онно же бастыыр биби сыллаахха кыайан бараммын эс хайда хайда уже э оннук кыйдым что ли инде кудук баарда ол инна миигин вообще кинна фаворит курдук эбэ пулааны. Россия оонньууна вообще хаһан даҕаны оннук үс ыйы даҕаны киирэ иликпин. Оннук чугаһыы да илик буоллаҕым. Өссө биир сыл улахаттары ыттыы оннук бастаатаҕым. Онно финалга ким кыайдыҥ? Абдулкерим Абдуллаев диэн уола кыайбытым. Билин 19 киһи уже ол. Хаамай хүгүрүйэр оттон биллиилээх спортсмен эйиэхэ баар да кими фанаттыын? То кыра дьоммун ити кими көрөөччүм Ездани Бадди Хасан, Ездани Чарати, Иранис бу кинини көрөөччүм ити хонноон ыларын хайыырын ыларын көрөммүн хайыыр этим. Уонна иккис тренерим Иван Алексеевич маннык этэ. Эн түргэн ботаххын диэбитэ короче. Уонна уһун тыыннааххын диэбитэ. Ол иһин ыйааһыҥҥын наһаа кыайбаккын, ол иһин инник дьонноргун ускуораһынан булбакка инник ыгаҥҥын хайааҥҥын туһун диэбитэ. Ол иһин ол хонноон ыларга кини үөрэппитэ, көтө көрдөрбүтэ. Ити кини хонноон ыларын көр хайаайын диэн. Ол Ездонина көрөр этим. Кыра дьон ол убайым дискаҕа аҕалтылыыр этэ. Хоҕуруттан. Онно ол Сайтиев, Махаш Мусталиев тустууларын, чемпионат России нарезкаларын оһолоно башлар. Онно дисканы көрөөччүм. То уже урут буллай. А то ол Ездонины көрөөччүм шүдүк. А так хайрын уоттарын балейдыыма. Ол иһин оттон ыган ыган киирсэр буоллаҕына истиилиҥ оннукта. Ездонины көрөөччүм. Ото бу улахан түһүлгэлэргэ киирсиэҥ иннинэ хайдах маннык турка киирээччигини бэйэҕин хайдах бэлэмнээччигиний? Бэйэм оннук улаханнык хайааппын бэлэмнээппин күрэхтэһии кэллэ инники маннык хайааппын диир курдук. Ыгылыйбаккын улаханнык кыра долгуйааһын биир баар эрээри оттон разминка эн кэннэ дьэ долгуйбутун көбүгэ таҕыстаххына эн долгуйбутун этэр. Ото спортун атын бу баскетбол хайааччым сэҥээрэбин. Ымбааны көрөбүн Лейкерс диэн хамаандаҕа билийдибин. Айсен Пинигин диэн уол баар сотору-сотору ыҥырар баскетболга. Онтон быраатыбын даҕаны бу сбордар иин буолан хайаан халайаан хайаан иин. Аны киһи тоҕустарга иин ыҥырар. Ол иһин кэнники ииннин хайаан нормально эппиэттиин диир курдук. Онтон өссө туох оонньооччум компьютерга оонньуур оонньооччум. Кыра эрдэхпиттэн оонньуубун эмиэ. Ийэм били GTA San Andreas чит кодуйум наизусть билэм тугу уруһуруй буолар дии кэпсээ да кэпсээ буолааччы. Тэ билин даҕаны хайыр кэпсиир онтуйун компьютерга олох олорооччун күнү быһа Это билин билин наһааннык күнү буолбаппын. Ото күннээҕи бэрээрэн хайда эчин бу дьарыгын? Сбор хоох кэмигэр да. Сбор хоох кэмигэр он бииргэ дьарыктанабын. Хастар аҕастарга турабын. Онтон сбор кэмигэр былаана бу билигин холобура бэс аҥааттан һэрээккэ буола турар. Иккитэ дьарыктанааттах. Уонна 11-тэн бэсин дьарыктанабыт. А так сбор кэмигэр ардыгар биирдии, ардыгар иккилии дьарынаан дьон киэһэ бэстэн эмиэ тренерим туох дииринэн диир курдук. Ханнык эчийиини ыла сылдьыбыккын улахан? Эчийиини билмэм быраас дыйбахтаратын туох диэбиттэрэ протузия диэбиттэрэ инньэ Табаар да протузия так онон манан туохтар бааллар аллыылар бааллар этэ протузияҕа хааннык ыдьыбат этилэр так бу уже нормальный тустуук туга диэбиттэрэ короче химмитэ диэбиттэрэ травматологтар кэлэннэр Э, синин үчүгэй быттынньык инник туохтаах тустуктар кинилэр. Наар иһин биир маннык дьааммыт тустууга. Ол иһин инник иһин биир кыратык аалыллар баа буолла ба. Бу Стас Свиноевы кытта 2015 сылтан үлэлиибин. Кини 13 саастааҕар Мэҥэ Хаҥаласка үлэлии сылдьаммын онно көрбүтүм бэлиэтии. Вот онно онтон туохха 2015 сыллаахха училище Олимпийскай резервэ киллэрбитим. Онно кини алтыс кылааһы аҥа бүтэрбитэ. Сэттис кылааска, сэттискэ ахсыска училище ылбаттар этэ. Ону дириэктэри Алексей Алексеевич Пилиповы кытта кэпсэтэммин холобур училище олорон эрэ таһыттан сүүрбэһэттис оскуолаҕа үөрэммит икки сыл. Вот оннук өттө үлэбит хамнаспыт аҕаламмыта. Отто кини бу тустуу быытынан эдэрдэргэ 2021, 2022 сылларга Россия сүүрбэ аастара дылы чемпион буолбута икки Уонна 2021 сыллаахха аан дойду үһүс миэстэни ылбыта. Эрдэ баҕалаах оҕо дьоннордоох, ийэлээх, аҕалаах, аймахтардаах Вот иитиитэ үчүгэй, үлэҕэ-хамнаска кыраһааттан дьонун кытта уһуллубут буолан, вот ханнык да үлэттэн чаҕыйбат уонна эт-хаан өттүнэн эмэ хайдар, дьонуоруттан кыһыннары, сайыннары от да үлэтэ буоллун, атын хаһаайыстыба да үлэтин буола барытыгар үлэлэспит буолан, күүс да өттүнэн айдыалаах, доруобуйалаах уонна буоллаҕына туох ген өттүнэн ыллахха, төрүттэрин ыллахха кини ийэтин фамилията Бугаева диэн, ону Хорообукта төрүттээхтэр. Онно ол эһэтэ Күүстээх Митээски диэн киһи баар эбит, улахан күүстээх. Онон ген быһыытынан киниэхэ эмиэ күүс уох бэриллибит оҕото. Оттон бастатан туран кини бу хэттун түөрт килэ тустар, хэттун түөрт килэ вот эти аан дойдуга дьон-сэргэ вот ханна бара омуктар хаамай айдыбыт күүстээх уохтаах дьонноро бу тустар ыйааннара ол 74 килэ. Былыргы рыцардар даҕаны, бу билиҥҥи тустууктар даҕаны ону туох диэн бу королевскай ыйааһын диэн. Ол иһин буола кини естественно туох хака ото буоллач. Ону хин биир сайдыыта анараа били омуктар үчүгэй условиялаах, климатическай үчүгэй условиялаах, астаах-үөллээх улахан омуктар дьоннорун кытта бу сразу холобур оҕо тустуутуттан сразу онно тахсан лидер буолар биллэн туран бириэмэни ирдиир, эптэ ол өйдөнөр. Ону биһи ол туоҕу кэрдииһи түргэнник ааһар гынаттан үлэ ыытабыт. Ол курдук элбэхтик тустуулаах эрдэргэ баран эрчиллэбит. Кавказ дойдулара билин бу Россия даҕаны, аан дойду даҕаны саамай күүстээх тустуу центрдара вот Дагестаҥҥа уонна Хотугу Осетия бааллар. Биһи онно элбэхтик ыдьабыт, онно эрчиллэбит. Ону таһынан кини бу эдэрдэргэ сүүмэрдэммит команда киирэн ол чилиэнэ буолан ол сбордарын иһин баран билин оттон туох диэххэ саамай основательнай маннык үлэ-хамнас бара турар. Ото билигин дьарыккар туох эбии ханнык туохтар киллэрээтий уларытыыны? Билигин бу Василий Петрович Николай Николаевич диэн Рожин Николай Николаевич тренери кытта хайыыллар. Бу Олимпиаданы иһин көрөн бараннар уосунан киһи более универсальный буолан этилэр. Ол иһин бу дьарык кэннэ билигин постоянно туохтан ситуациялартан үлэлии короче. Ахтатан баран тустуу диye курдук хонноон тылан баран умсадан баран тустуу ахтатан баран бэйэн ылаан ылыаххын наада курдук короче связкаларын быһаньалаттан тустууну эбээдебит уонна тонор кашка. Бу улахан түһүлгэлэргэ холобура бу улахан дьоҥҥо дии. Эттон түккилэҕэ ханнык күрэхтэһиигэ киирсибиккин уонна хаһыс буолбуккунуй? Бастаан сразу же Коркиҥҥа Б үс сыллаах буолла. Төттөн төккө онно көстөҕүм дии. Үһүс буолбутум. Ол үһүс буоларгар бастакы иккис кимнээх этэй? Бастакы Седаков буолбута, иккис Шираев буолбута. Ээ, Седаков баарыгар дии. Мин буллаана үһүс уонна Бижоев үһүс буоллаҕай. Онтон эмискэччи өттө оҥо түһэ дьитим. Ол туох буолбутун диэхэй, ол иһин травмалаан хайаан иһин. Улаханнык аһаҕат тылаабытым иһин. Онно хэттоон буолбутум. Вот онно онно уже хүн тустубат этим короче улахан. Хэньэ да хоох эбэ курдук. Вот. Стас Свиновоев диэнтэн уже бэйэтин биллэрбит бөҕөс килоҕа туһаттан килоҕа молодежка туга Россия первенствотын икки төгүллээх чемпиона аан дойду призера онно бүтэһик сылыгар кини туохха первенство мира кыттыахтааҕыттан тугунан санкцияны алтан кыттыбатаҕа игин онно олох бэйэтин бүтэһик сылыгар аан дойду бииригинэн кыл көмүскэ расчеттаннахпыт дии Потом билигин 74 киилэҕэ полностью көстө. Билигин өссө күүстээх үлэҕэ сылдьар. Мантакын бу сезоҥҥа циклга күүс көрүлүөхтээх. Именно 74 киилэҕэ. Оттон ыйааны таҕыста да? Ыйааны то блин рабочий ыйааны хетто хетте хетто оноҕос киилэ. Оттон 3-4 киилэни түһэрэн хеттон түк ровно. Спортсмен да быһыытынан, киһи да быһыытынан туохтан? Стас оттон үрдээ бэрээдэктээх уол. Эмиэ олох профессионал. Оттон үлэһит туох туоҕуттан барытынан эппиэттиир спортсмен. Профессионал диэн этэбин. Оттон Стас кыра сылдьан бэйэтэ оттон талааннааҕа көстөр этэ. Кини ньоҕойо, кини хайда эрэ спортивнай туоҕутугар чугас этэ. Эт-хаан сайдыылаах этэ. Сайдыыта атын эрдэ барбыт этэ. Уонна ыйааһыннаах баай этэ. Оннук кыракый оҕо дьон. Кэлэн көтөхтөххүнэ хайда эрэ киппэ баайы оҕолор баар буолаллар бытта. Оннук оҕо этэ. Аан бастаан көбүөргэ таххаһан бу Долун нэһилиэгэр Тумулга бастакы спорт тустууктар биһиги ырдаппыт аан бастакы саҕалааһыҥҥа. Онуттан көрөн-истэн убайдара хайдах барбыттарынан онон сиэттэрэн хаампыта буолла. Онуттан биир көбүөргэттэн дьарыктамматахпыт. Кини кырата бэт этэ. Онуттан биһиги тохтуур кэммитигэр кини уже бэйэтин номнуо аатын ааттатан быһаха эригэр биллэр-көстөр спортсмен буолбута. Станислав атын бэйэтэ симик туох баайы буллаады, иитиитэ оннук. Ол иһин сэмэй, ол иһин хайда эрэ ол сылдьан барытын оҥоро сылдьар, ол сылдьан эппитин барытын толорор. Онон киһи инник бырааттааҕыттан үөрэбин. Сахам сирин оттон ааттатар даҕаны, ааттата даҕаны, ааттата да туруоҕа буллаа дии. Үчүгэй көрдөрүүлэри көрдөрүө диэн, хайда эрэ бэйэтэ үчүгэйдик арыллыбакка сылдьар. Билигин оттон хайда эрэ айылҕаҕа чугаһаппыт киһи диэн бэйэм баҕа санаалаахпын. Хайда эрэ симик баайыбыт, хайда эрэ киирэн таххан кэпсэтэн оттон уол оҕото курдук саха, сахалыы тыын хайда эрэ уган биэрэхпин баҕарабын. Онон ону барытын кыайдахпытына оттон туох нууччалыы таха характер итиллиэн наада. Онон биһиэнэ пока онтуковтун кыайбакка дьыл курдук. Ото билин барыта сбор туох бэйэбитин кытта үчүгэйдик көрсүбэт даҕаны барыы кэлии ол иһин барааппар оттон бу күөх камера нөҥүө эмиэ оннук тиэрдэхпин баҕарабын. Онтон убайдарым баарбыт, бииргэ буолуохпут. Биһиги өрүү эн аттыгар. Билиҥҥи холуур бу үөскээбит туохтан ситуациятын таба туһанан атын дойдуга көһөр гына кэпсэтиипсэтии бара турар оннуттан Бу күннэргэ айа сотору биллиэҕэ, ону пока туохтаабаппын, быһаарылла илигинэ эппэппин, но оннук үлэ, үлэ бара турар. Сотору алтынньы ыйга бүтүүтүгэр уже биллиэҕэ ол вопрос. Холобур, Стас Семеноев оннук атын дойдуга көһөр оннук былааннаахпыт. Улаатыннарар спортсменнарга, спортсмен уолаттарга, эмиэ тустуук уолаттарга туох диэн баҕа анаҕын этиҥ этэй? Үбэ курдук. Самое главное, тренердэр тренердэрин тылын сүдүк истиэхтэрин наада диэххэ. Тренер эппитэ барыта хэп диэх курдук. На туох то дисциплина, режим наада миэхэ наада. Оннуттан психология түөр туга биттен үбэ барды. Психология түтэ диэ. А маны ким эрэ титуллаах иҥкии таххарыым былаана холоронук умайаалыктарын хаптиби уоттар да уосунан уоттар именно би уоттар онно ин дигина ахыймакка наада диэххэ блин ким да болун туох да болун диир курдук кисэниэххэ наада. Хасса хабар оһох. Хасса оһох кисиэххэ наада. Эйин көрөр бу ыалдьар сүгүрүйээччилэргэр туох диэн анаан этиҥ этэй? Онно тренерга, тренердаргар махтал тылларгын этиэх. Миигин улаатында бу тренердар бастан туран махтанабын. Маннык үлэлэригэр миэхэ онтон миэхэ билейдиирин дьоннор баа буолаххытына ханна эрэ өйтөөн дьанаабан баабын бэйэбитин сирдөрүөхпүт. Тренериҥ эттэ дии туох диэн инникитин баҕар легионердыххын сөп диэн ханнык атын дойдуттан атын дойдуга көһөн киирсиэххин сөп диэн аан дойдуга таххаргына. Ата мин бэлэммин оннукка. Мисэ была пленница мировойга даххан тутар. Пока что так табыллар табыллар табылыннын эрэ иэхпин баарабын. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, спортка талаһыҥ, спордунан дьарыктаныҥ уонна спорду өйөҥ. Аныгыскы биэригэ өссө көрсүөхпүт.